Nettkemmil dima d gma-tneɣ Ǧafer, amedyaz-nneɣ awasif Ǧafer Wandlus. Tikkelt-agi ɣ-d-yawi asefru nniḍen. Nekkni neɛlem belli isefra-s d isefra ibennun, d isefra inehhun. Acu wacu ad aɣ-d-tawiḍ asefru-agi wis sin? Wagi ad t-id-xedmeɣ, xedmeɣ s ccǧa akked ṛṛuḥ. S ccǧa akked ṛṛuḥ. Sbeggneɣ-as-d belli i lɛebd, belli ccɣel tapuciṭ n nnefs, ur ṣṣadiq i iɛemren di ddunit. Yella, tma tebɣiḍ ad d-tiniḍ amdan akken yebɣu yili, akken yebɣu yili ṣṣeḥḥa, akken yebɣu yili yesɛa. Akken yebɣu yesɛa, akken yebɣu iṣeḥḥa, akken yebɣu ur ṣṣad ara idumen yakk. Ur ṣṣad ara idumen. Ur ṣṣad ara idumen. Atan ihi ad yili usefru-agi d lxaṭer n widak akk i ɣ-d-yettḥessisen akka, d lxaṭer n widak akk i iḥemmlen tamedyazt. Taqsiṭ akka i wen-d-uriɣ. Taqsiṭ akka i wen-d-uriɣ, fehmet deg-s acu d-nniɣ ɣef ssǧa akked ṛṛuḥ. Sɣur Ṛebbi i tt-id-wwiɣ, di leɛmer-iw leɛmer sliɣ, s ameqqran neɣ s amecṭuḥ. Ɣur-wat tura ken-weṣṣiɣ, ma yella ruḥeɣ fniɣ, ḥader ha ad awen-truḥ. Sebḥan Allah Ṛṛeḥman, asmi akken yexleq amdan, ifṣel-it ur d as-icuḥ. Issexleḍ Caɛban Remḍan, idammen d waman, ixleq-d abruy d amecṭuḥ. Abruy ixleq deg-s iɣsan, ixes-nni d lis iwesman, yuɣal yenfex deg-s ṛṛuḥ. Asmi yelḥeq d llufan, yura-yas i d as-yuran, kulci jerred-as deg unyir. Ama d ṛṛuḥ azedyan, ad iɛic seg wid yelhan, ad yili si ahl lxir, ama ad yeṛwu lemḥan, ddunit-is akked iɣeblan, ad yac meskin d lfaqir. Ixleq ssǧa am uxxam, iṛuḥ deg-s ad yesteɛfu. Tesduri-t si mkul leɣmam, am ccetwa am unebdu, mi tt-yeffeɣ ad tt-yeɣder naddam, ad truḥ s anda ara terku. Ṛṛuḥ yezdeɣ di ssǧa, ssǧa tedder s ṛṛuḥ. Si zik d yis i yekra, seg wasmi yella d amecṭuḥ, mi tt-yeffeɣ dayen tefna, ad d-teggra am qejmur n lluḥ. Ṛṛuḥ d netta i d tidet, ɣas ma di ssǧa amecṭuḥ. Asmi ara ihuz tiferret, ad yeffeɣ seg-s ad iruḥ, ad terren ddaw tqaɛet, ad tenṭel lemma ara tfuḥ. Ssǧa-yak am twerdet, Ṛebbi ixleq deg-s ur icuḥ. Iweṣṣef-itt am tɛelǧet, teṭṭef kan tedder s ṛṛuḥ, ɣur-i tecba tacufet, mi tt-yeffeɣ nnefs dayen truḥ. Allah, Allah, k-yeɛfu Ṛebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Barakallahu fik.